Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, halo lansamentu ba Planu Estratéjiku PNTL períodu 2023 to'o 2030. Serimónia lansamentu Planu Estratéjiku PNTL períodu 2023 to'o 2030 ne'e realiza iha Kuartél Unidade Espesiál Polísia, UEP, Bairru Pita, Dili, segunda-feira, loron 17, fulan Abríl, tinan 2023. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa hateten, planu estratéjia ne'e rekoñese istória instituisaun PNTL nian, estabelesimentu, enkuadramentu, hodi kontinua dezenvolve ba to'o tinan 2030. Nia afirma, estabelesimentu enkuadramentu ne'e sei gia Polísia Nasionál Timor-Leste nian dezenvolvimentu iha futuru, ne'ebé foka mós ba envolvimentu komunidade ne'ebé forte. Polísia Nasionál Timor-Leste mós sei harii forsa traballu ida ne'ebé profisionál, hodi garante katak sei iha responsabilidade liután ba governu. PNTL sei haforsa parseiru esterna, hodi apoiu ba objetivu hotu-hotu. Timor-Leste define ona ninia misaun, vizaun no valores iha planu estratéjiku ida-ne'e. Planu ida ne'ebé estabelese ita-nia objetivus no diresaun estratéjiku ne'ebé luan hodi responde ba PNTL nia misaun prinsipál sira ne'ebé atribui responsabilidade tuir lei hodi serví ita-nia komunidade iha Timor-Leste tomak. Planu ida-ne'e rekoñese istória instituisaun PNTL nian no estabelese enkuadramentu ida hodi kontinua dezenvolve ba to'o tinan 2030. Ita avalia ona katak agora ita iha ne'ebé no ita tenke iha ne'ebé iha tinan 2030. Enkuantu iha sorin seluk, Vise-Ministru Interiór António Armindo hateten, planu estratéjiku PNTL nian la'ós de'it refleta kapasidade dezenvolvimentu PNTL, maibé mós matéria instituisaun públiku ne'ebé di'ak entre PNTL ho parseiru estratéjiku sira, hanesan programa TLPDP, hanesan pontu prinsipál hodi konkretiza kolaborasaun iha ámbitu kooperasaun bilaterál entre Austrália ho Timor-Leste. Inisialmente atu lansa iha 27 de março liubá. Maibé tanba haree ba nesesidade atu kompleta liután konsultasaun alargadas ho entidades interesadu sira, inklui stakeholder sira seluk. Tanba ne'e maka koinside ho alerta forsa PNTL. No hetan mós aseitasaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Ministru do Interiór. Ohin, ofisialmente, ita lansa Planu Estratéjiku PNTL hanesan matadalan hodi prepara no dezeña programa dezenvolvimentu PNTL nian ba iha futuru. Planu Estratéjiku PNTL nian la'ós de'it refleta kapasidade vizionáriu lideransa PNTL nian, maibé mós hatudu instituisaun engagement ne'ebé di'ak entre PNTL ho parseiru estratéjiku sira, hanesan AFP, ka via TLPDP, programa TLPDP. Hanesan ponte prinsipál hodi konkretiza kolaborasaun polisiál nian iha ámbitu kooperasaun bilaterál entre Austrália ho Timor-Leste. Tanba ne'e, ha'u sujere ba Komandu PNTL atu bele hametin liután kooperasaun, koordenasaun no komunikasaun ho TLPDP, liuliu iha área rekursu umanu. Tanba planu di'ak só bele ezekuta wainhira rekursu umanu sira kapasitadu, preparadu, katak sira koñese, komprende no hatene kapasidade no frakeza instituisaun no oinsá transforma mehi no vizaun sira hodi bele konkretiza liuhusi planu asaun anuál. Ha'u lori Sua Exelénsia Entretantu, Vise-Ministru Interiór António Armindo hateten, hela loron balu sei tama ba faze kampaña eleitorál ne'ebé monu loron 19, fulan Abríl tinan ne'e. Timor-Leste nia kredibilidade hanesan país demokrátiku defende pás no estabilidade. Reportajen Febriana dos Santos, Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.